kanang mahimok ka, maayo nga bata, ilabi sa tanan nga, mahadlokon sa Ginoo. At so, pabadlong ha! I just wish if not ay buot po are gonna see this video and then wish na ko na matako ka nga God-fearing, respeto sa imong parents, wishing you a happy childhood and a happy life with your parents. And I am so grateful nga niabot ka namo sa among family. Nakita namo kung ginsa imong pagpa-happy ang among Kuya Julian and Ate Mediva. And more to, wish po na ako na to have a wonderful heart para na ako and beautiful soul. Thank you so much and happy birthday, Ate.